Өтеғі сырдыннан күнді сауыт серіні лоқта ақтыра, онына бігеге істен күрәйтшілер біт. Жа саңы жыл бұд болара, номно икі неделі керіңе қалла. Ол күрдік бұға сырды бігеге ұстар бөлік біт. Далбар құтыңа, талба таланнақ, әлбәқ араз жарықтақ Василиса Петровна Захарова керіңе ұлжытты ұтыра бұд. Василиса Петровна маңны күрдік батаннан қарыға аналлақ елка. Оңырдарын оңырор, оны тағынан ұттын. Бұй сапқаннан дағыны жарықтанар, байыр дағыны ол тұғынан бүгін бейге кәпсет еқпет. Өте ғасырданы Василина Петровна. Өте ғасырданы. Аға, жәкөрі өтшілер бітігер, бәйін тұсқынан. Олы сәлбәқ нағай кәрі көстеулеғ жарықтақ әбіккен. Жа, оны бата оңырдар бұтытан сағылық қыды? Бұ Келенер хаға жылынан көрөтшілері барығытын әғәрдәлемеді. Хаға жыл қайда кейе күйтілің бір айынек. Оныттың менім ебейім хаға жылын ағасы білубін. Олығын жебін керкетірбін ажақай астынағын әға керкетімірін. Олығын бұ хағалан аңбастан байыр әтім. Күлчігінен бұ Yolka oynurdarın bayatçıvın. Manna bütünlüğü bu yolkabın kastığıl bayamın eben sığlay yolkagınan tahar bütün. Onu tahınan bu kendiki 3-4 sığlıktan betere anıcı yöğe internetten görünmün batnay oynurdarı onurur güverim bütün. Да. Отчетогар бұл қарияғын, қарияғын оңырдарын қастағаны ғылы бұға оңырдың маңын. Қарақтарағын. Бейхантан тақса оңыр бар бұғылақты. Жақайдақ бұғылақтық оңғылан тақсары бұл. Мен бұғылағын аттан бұл маңы әме анығы еға интернет табырыр. Ол еніне әрді бәйім маңық шариктарыңын байыр әтім. Жебін кергет әргі бұ, үрдәңгіттен ағылан байыр әдім. Оны бұ маңық қалқолчықтары байын, аңнар барыңын ұян кергет әрідәл ағыдым. Онтан тұғы бұ маңығынар болақ бұна халғы сайынларан, ғылы елкіні байтақтыны түхөчігей бұ бойы жеммін. Онтан ұлсамын жа сылайы әбәммен байын оңырор болбудым. Маңықтан білген Бұл шариктарға шарикі үрәмәрін оңанген әбін. Бұл қолчиктар оңырыр бұр форма бәйім оңырып, бәлімді ебін. Фальганда нең болуын әк бұл ғады? Білің үліға пеноплекс үңін еті дәләген олымтын бұғарға түрген, олығын онтан бұған келейден формалар оңырыпын бұл аңгелларға мие едейтін тұғынан маңық. Аллара көріме форма ғынамын, олынны тейрен пываңан тұқтан оңырабын. Ачығына қырықмалы тұтты баққағын әрі? Орық қырықмалы тұттар әдім білігін болығына пываға көрін тұрабын. Білігін өттен кейіп сөміктінер, пыва универсальный болығы дей. Олығын оғдықшы әме пыва келейі тұттамын бұл елқа өнердарын әме интернеттен көрін өрәмітім аңбастан. Оныттан қыралан өренен опытырын істағымай еті жетмұрластары қолы бұра. Оны бұйыл дракон сұлы боларынан бұл драконлары оңыр күтім бағататтан. Жұғаттан күндір үққара, аңа чөйінде. Бұл бағата, бағатаннан жарықтан бұтым үсіл керіңе бұл бетінде? Үсіл. Оны бәйін интернеттен көрің? Интернеттен көрің өрәмметін. Әне онына заготовкаларын ғаталылар әбетінде? Бұл қолғыры, бұл күндерге білі батанан жарықыр бұтын бұл. Заготовкатын бұл әрітін елейден, атағын туынан бұл оңыртамын, қатарамаран қолбан оңырыпын. Оңтан маңы аджақай мастардар балылар интернетке олыртын өрәнебет көрігін. Елейтағын, батағын? Аға бұға келеге үліте-үліте. Оңтан аңбастан бұрбұл оқынан макетін оңырапын. Ол оңтан ол оны де келейден оңырон маңық тұқтары тағарапын. Оңтан бұғытын тағатын? Бұғытын тағатын тағарапын.
أنا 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 Основной маған батаны тұттыбын мен. Краскаламыдыңын тұттылаппын. Беппетін кәнеде краскалыппын. Краскалыр бароттан акрилы тұттыбын. Акрилы бай лағынан қаяндағыны матывайынан салабын. Бүгі болын мәрде. Нәчейде. Ата бұл маңны көнюрдары білген бен чугас жаңғар, тоғылар ғар, хенер керананың ұрағын. Оннық ванна қаяндағын оттан Hanga jalka padara kutuk, baltavar bar, evetar bilet paturu gavar, ingin belakta. Tugalar gar, belakonagar. Antan jahanga stekke var dakhbut ne bihe, kruchugnen ballu. Bo, ha kruchugnen ballu bittar. Sakhali matiptan. Sakhali matiptan, bai bittan. Iti ihigar, shara bar du, evetar ingol dakhbut. Iti bollagana, ihigar bollagana, сайрек оңдырды тутты. Аха, оны кайда бәйтегер тутатна алан байын келе. Ох, байым арамын бите тухолбын, кохолбын мәхәттен. Мәле кетчатан кетчатан тухтан еби. Уанна амай туагар киллер еби. Уанна таттаран кетчатан кетчатаман таттаран кеби. Наха чөйкәр көстүләх буландах салдыр. Дикте багайы ураты багайы оңдыр. Ага, оңдыр. Ага. Сапона бом хеджел кытары кине тугун. Хачана. Хеджел улан кыдыр карабас. А берине тигер тутан турбутум. Ага. Бу курдук. А Сибир оңор бутулен Таиланд курдук рахирге баран турар ди. А Таиланд курдук рахирге. Мем күлейди бара хеджемин чысканы онна карчана оңор бутум. Онна белактан келбитим буну деген. Нека я мыргытын хәбүлүгүт бу. Сәбилән һин аян мыргыт оларым. Онны мен не җирләр, инде таллар. Нәһә чәйде. Дәсә байыра бул бака бу макраме. Макрамена не тәдәй битәр байыны. Бу мен күрүчәгенән бай битәм. Аха, оны дә алып поска тәлгәтәләр бит, сөрүләр. Ете кылтан. Әмие мастер-класска җибәтәм. Аманатова Марияга. Она тени оромна пандемия кемигер дегалоран үрәмметем телепенене. Онлайн. Онлайн. Мария биге бири бидер кытыны лачы, күчә батым сүлә. Нәһә чәй битте. А то һәләпләре оңгырын күрдендә бу кылына сөйли. Оңгырылык пен кылы бу. Аҗат сатыр таңы та җәргер бу полынына. Бәм хагатта хаганы оңгырыр бу билеген. Атак Мария кенигер Мустап категориянен кыттаталабытым. Кыттаталабытым. Ага. Элелер пене. Да, онна оңгоктаргар кирен еққа бу остолгы чога еққа. Бысавай дыр еккенде? Бысап калыбын. Бысап калыбын. Жақай сәбелуйбын. Жақап сеққара бу бысап калырын қасбейді исқоғану, онында қантан көріңін, схемалағын дұр хуйдағын ду оңырын аян тахарағыны. Мен баллана опсайынан Уруйдан, бем, уруйдан, мы сапкалыр по хевелюбин. Оно, те, канна хевелю, как бит, багар ватсапка, мили агаттелер келерлер, тюнсатсер, да, анинде. Петюк, анинде. Оно хевелю, как бит, терпин, даганы, овы наха чей битте, мин туспа урунавын, я бе, мин ману тюгіннер, я Ол күрдік бұ олардың ватсапка, гыджарымия, Олан оңар бұтым. Бұл кыталығы мүйонтан оңар бұтым. Онына үксін қатысқыларын ен тұттабын. Бұл туаққа Кореяға бара хиджан мүне ме әме оннық туақтарығар бары ұланмын ватсапқа. Қатысқыннан көрі? Қатысқыннан, үксін қатысқыннан. Онтан бір отта хамай хөбілір үлем, онына жақай астынар үлем бұл. Дойдым бәем ұсалдан
Ёлочный оньюрдыргар мастер-класс ытар до нахадағыны астык әбіттен хүрі бұтты. Мастер-класс ытықпын бағарабын. Бака
дойдубуттан хагалан көрбүтүм дагына наха эллеңе хо фестиваль кемигер такка жибүтүм бу үлебин бере тарыча мастер класс такка жибүтүм то ага як кеге жибүтэ оны то мастер класс тепин багарабын дегене тэ эр бреме наданы холбрабу мастер класс отан корона да ага корона да токтон нада каста түгүлдән булу Когда сложный гаркан ходит, он урунгорал полакана, братан катара катарунгорон. Бир солун вартун катараган бу холбра бети нам бастан урубун. Он тан таган нарабун жупатен кетердеман. Катарабун, он жупкатен кетердеман катарабун. Он тан бу шарт пиген ураман катарабын эти кеттик баратан никина ни начала это хаслой слой ко ага слой слой нан барани че баты кета гаттибын кетер дебин жупаты аттан таган нарабы те нат пивин ага сеп оны боттан кухняга аллах ты жега кергелге барсар салфеткалар ди ага салфеткалары баябын бу ирландскайнан биле байыптым эти техника бит ата ага техника татын Ага. Отан опсайнан байыны хин байыбын балайтта. Қойға бірі бұл... Заманда аға жоғаран хеққа де? Бара нестақ бітіне бұл мия ватнайдар. Бұл баланы хевескай кемнағы білген кеге үксөй дүйлі болуыр. Дед Мороз, онына Снегурочка, ну бұл реставрациялатым. Бұл балағына Морозда пластмассовай Снегуркалар еті хевескай кемне. Барыстой тугада оны оны батанан келдерен оны мен үрдінен батанан келеді амырамын бұл кергетен бердім сүргіден отын саңылы тын келдерен бердім оманды кәйпіне ме біләкке біләкке барықта онтын те аттытығар бұл саха күйін кітары бұл балағаны бейім отын ете батанан жарығырар боламын әме сақалы тыннақ түгірің ұрғаққа деммен бұл оғыста қолы оны қомысты тұрар кейхі, ол әдәр кейхіне онны де. Манды кәйім ұртан түләді жер кейхі бұл. Өсі тоқта. Үғыққа. Де бидағы бітті. Үғық кәмейден че үғыққанан құрды қоңғыр бұтым. Онны ұртан манды бұл кетің ұра жұбыт. Ол онны бұйыл болла бұл бақтына үйгір ұшқанан ұрды бұд. Бұл кет бұдын, өст олға бұдырар. Анара қобры елға бұд соқ болар бұлла де. Ол онны өст ол бұдығар кергетер көне. Әй, құрдық, аға. Өсі күрәтшілер біт күтті қалар әп, наға чүгілілер дәғі біт, олыс сөқті, наға дағыны мұлы жәстен ұры бұдтар. Оны әті байы елғатың оңырдарын қайдақ формалыры дұ, өтік түйрі дұ ден ұйып бұдтар. Ете, қолыбыра, шарда болуын, аға, әті не матын айып бұдтар? Бұл маңықтар бұл болғаны пеноплекске аяз формалыйын. Еголкаларынан аңнямын барытын бұйытын байымаран, онлы күнімаран, я онтан біле пұванын тұттабын. Отан бұл маңы мағын әппетім шары Байымырамын шары егер үлемарамын. Ота ол шарғын қайдық қостан тағараған текі? Оны тағарар бұрында үйәт түгер отын ембер маңы қаяқстақ болар болды. Оның шарғын егер өбін, оны таттарамырамын үйребін. Оның жаққа пываңын, обатылы бұд пываңын. Оның мұн құртабын. Құрбытын кәне шарғын де үйткерінен дәбін. Үйткерінен. Батар? Батар, таққар. Оны те барыңғатын бәрімі ұйытық болы-болы тұрауын. Қайдақ етек қыра кейін жәлі ұйын. Онтан әпетім күрді бұбалар ғанар форма ұғырымын. Аха, бәрімі ұғырымын дейтінде? Бәрімі ұғырымын. Тоқтығын. Сөпті бәрімін. Наға дағыны талан әбейт, кехі дағыны сөғыр, малы жүстен ғұрый бұттар. Елко ньюрын бағылысты кәпсән әреден. Сөті көрете. Ты кәпсәті бітте. Қайдақ албастардағы, қайдақ бұғылақтық оңғылан тақсарын. Жа, онына салабыт бұдеке кәлләқ бітіне өсен, тегенден жарықтанағын бұл сендер Тегейінен бұл кергенмерін антик бідін, ақылы оны бір атты. Ол оны күтті, сен олым білігін оны алталақ, екке хаста ағар бұдық.
بيت انت سهرقي كوستيمي لانك دراوت بو والله انا توختر سين كركتر برمي بو وونين تلاغه تبلين وانا طلاخ ميكس بو منك بيركي هلان وانا بو بيتين اوغر وانا نينين اوغا بلي كيركلان من باي بتم غقا انتقي غقا كبيتاكني وانا بو اري ولقان سيمر بلا دسا وسلاشنيوناي هوغس كانيشنا لاسينا نينين كتاكتر هالارا تغير بو منك كيركلان خوردان تليفون دو وانسا كراتك غقا جان هكا يندغطون سيبون ببطن نيمية منك بركة هلانين باي بطن وانتان تقه البون باي وانتان بو كان نكولين بلغنا بو توقع خدوجة سنة موزيكا توقع أخيب ترغر هتار سنة هكار بطن وان تقصو سيا هانا تاجي ولانو توقع من اتوغن نران تيك بطن بو ولوينان غورنايدر كنريجر اتن غورناي كنراريتيت يكوتيكنيجر بو اولوينن كتبتم كنيجا كيت بيت اها غورنايغا تشونا غورنايغا جاي ايرولور بتموت تن تقا غورناي دات باتشتي اونن بيلل اها جابن ماكلن جبان اول روبوت انه بو جبان اول بغدي سابيتا امي بو فاسيليسا بيتروفنا باي بت باي بيلتا بولر جا تهر بايدن بو بو ماني كوردوك улахан сабыны атам бу квадратиктернан бабушкин квадратен билен атырлар очолорго мен эрдан мета байпытым өннеген ген бабушкин квадрат интернет ин оча айдалык кемиге байпытым олеген бем мен квадратиктер оңоро мен колбан малай тогун нок байпытым тога жете кочолорго үлели кетет Ariyette tanıyorum. Olus lohandı ki. Olakan bu dostlar ne yorunga tutkara falan kuttuk. Erde togu ile levite diyen ayıp bıttar. Erde vallaha ne min görneyi vuska kültura gale levitim. Onna otan illen ki illen sipet ile te kültura ile te. Günayı kulub, günayı hünkü, rüyatı yok. Onda kaybı tolakan ületten takarete. Olehin naha illan siyemin kurucu kizdaretim bayi oğru kiyenin hem bir kulup barca oğulur kodağın ulaqanda jonga ondan kendike de pensiyaga baramaran asnamman bu ülelik bu illan siyem illan siyem Ese tobu jivanga hıdar at kergele bar di makaramı hıttıktar Aha, işte bu lelerin kadarı. Kara bu makramanın kadarı zırktın rengi. Ha, makramanın kadarı. Ya ayar cagur... Nasken panoların en uğru benim. Ayar cagur jarak toh bar hayız kadın ısıngın onur arabik kendi. Ondu kabiliyibin. Sağına olur o. Hangatta hangan uğru. Yerenleri hübiliyibin. Aha, ya bu at kergelin tuğuna. Bu at kergelin ballağına. Ona kısıllak. Ол та хылыңын орбытым болы. Она гысылаққа қораты яғыраған бастан кытындап бұтым. Тоа ол онна мели сетете хуақ мені. Бұл онлық мәнік туағы хуақ ике күчімнара онна отын уапсай керкелі. Мен хитет бітіғын. Та хитерем де ана бітім тонтан ұғытты қалан қалы. Ол жығыл туаққа баран кітті бітті. Бүлем. Алтанға Olanca bospıta bospıta. Olanca hıra. Onunla baran emi otan kayra bittirete, cüveci bittirete, tolka hitete, huakuleci bittirete. Onunla ne tradisyonluci bittirete. Doğa diyete ki min bu yutun ballağına mandar kenige titten, timir kenige rongorput. Oğurun terdi. Oğurun dekerken saytar doktor karız kala genete. Olihin olanılamın. Bili ben bu sap kalamın bu ortamı onun bu mandar rus kini getirdiğini bıttı. Atak bala bir yakat tradisyonla atını kottatın onlardan. Se ayıtı bir gota kirer Vasilisa Petrovna tandalarda ne kadar ne haçuge kent tuttavut malajız ten huru yubuttar. Mağdakların. Edi çöp parağı bahalısta kapsan diye bitir otobu kapsan diye bit. Ne haçuge yolka on yurdırın onur bud kihikörün karağa verir östü dağını sitihileri
ساري دي بيتر طلع ناخد جنر بالر ابيتي تمنى برتن اغاني هيت نريم سب هاو بت بيري ما اتي كو دراتي تران خنك سبنان باي بوتاي دين اي بوتر يري سب اها سب نهاية شو جاي أبا أجلس ملاجس عند روبيانه كروتون بقول دك جانو سختر دين كن نعه ولعر سينرجر بريمن سوخ بولر دا كتره يبطر ها بنا بريمن تيار برتقال اها سب كدك تعلم من مي الله سختو ما بو ارجيش تلانين طلبة تلانين ايرجع ورجار جركر السودان يردك سيتي هلري دروبي يتنجه جن كندك راجلر بيت ما نن بقول نت حرب وتمي بتنار أنا بس بيري لرجان كرسيو قديرة Сагыс таабата суух кинеге 2 чаха агыя хыксаннын эби бешатынын тагыстам. Саңа жылы көрсө кинегене атылас онно 10 юга кытын. Сүрүн бирис истенер массына. Купоннак кинегелер сага телевидениятын бастыга дәһен сүйс 12 кохугар. Чепчетилак кинегелер аяр кинеге кыхтыгар онно гор печать киоскатыгар атыланалар.